Según cuentan las crónicas de la época, doña Amparo Fontes Pascual de Riquelme, marquesa de Río Florido, tenía una profunda devoción a la Virgen del Perpetuo Socorro. Tal era así, que hizo la promesa de dar a conocer y venerar la imagen allá donde fuese. Corría el 29 de mayo de 1919, cuando tuvo lugar en nuestra parroquia una misa solemne. Fue una celebración en la que se entronizó la imagen de la excelsa Virgen del Perpetuo Socorro, que, cumpliendo con su promesa, había sido donada por los marqueses de Río Florido. Al mismo tiempo se iniciaron los trámites ante la Santa Sede para fundar la Archicofradía de la Santísima Virgen del Perpetuo Socorro. Y así, los aires milagrosos de esta advocación mariana, hasta entonces desconocida en la localidad, fueron recorriendo las calles y huertas de nuestra villa, y entre aromas a tierra húmeda y azahar, fue floreciendo el fervor y la devoción en los corazones de nuestros antepasados hacia esta imagen, que milagrosamente se convirtió en la más venerada del pueblo de Almoradí. De este modo, gracias a la labor de los primeros archicofrades y de cuantos siguieron después, el culto y veneración hacia esta milagrosa advocación fue creciendo y arraigándose en los corazones de los habitantes de esta villa. Y fue tal el recibimiento a esta imagen que representa a la Madre de Dios, la Virgen de la Pasión, bajo la denominación de Nuestra Señora del Perpetuo Socorro, que en 1944 y en sesión plenaria se reflejó el sentir de los ciudadanos de este pueblo y fue nombrada Patrona de Almoradí. La devoción se mantuvo viva a lo largo del tiempo y en 1969 el Pleno del Ayuntamiento la nombró alcaldesa perpetua de esta villa y le impuso la vara de mando. Con motivo del 75 aniversario de su venida a Almoradí, se le concedió la medalla de oro de esta villa. Y así hasta nuestros días. Esta advocación fue adquiriendo un lugar propio en la advocación mariana entre los fieles de Almoradí. Y llega su centenario. 100 años de suspiros, susurros, oraciones, promesas y plegarias a sus pies. Por eso Almoradí celebra con alegría y gozo este centenario con un año jubilar, concedido por su santidad el Papa Francisco y la Santa Sede, a instancias del obispo diocesano don Jesús Murgui, para decirle a nuestra madre y patrona que la queremos, que la veneramos, que la llevamos en el corazón. Y por eso Almoradí volverá a poner sobre las sienes de la Santísima Virgen la mejor y más preciosa corona, la de la solidaridad, la del amor a los más necesitados, la que nuestra madre quiere. Una corona social realizada con todos los donativos que se reciban y que irá destinada a la canalización de las aguas pluviales de una escuela de Lubumbashi, en el Congo, y que Almoradí pondrá a los pies de nuestra madre en testimonio de amor. Santa Madre del Perpetuo Socorro, fijo mi mirada en tu imagen, te miro y siento tu mirada en mí, y poco a poco descubro el misterio de nuestra redención en Cristo. En el centro, la Virgen toma entre sus delicados brazos a su querido Hijo, al Hijo de Dios, creador del cielo y de la tierra, ese Hijo que se hizo hombre y cargó con nuestros dolores. Los arcángeles Miguel y Gabriel muestran los instrumentos de la pasión. Pero Jesús, con su inmensa dulzura, reposa en el brazo de María y sus manos toman el pulgar de su madre mientras gira la cabeza hacia su izquierda. Su imagen expresa una gran serenidad. No hay miedo en su rostro ante los instrumentos de la pasión. Y la Santísima Madre, sus ojos endulzan su rostro para ofrecernos esa mirada llena de acogida y ternura, con un mensaje conmovedor de esperanza.
Santa Madre del Perpetuo Socorro, ¿cuántos de nosotros hemos vuelto los ojos hacia ti pidiendo tu intercesión y consuelo en momentos difíciles? ¿Cuántas generaciones rezaron a tus plantas? ¿Cuántos besos se han posado en tus manos de madre? ¿Y cuánta misericordia ha brotado de esas manos? ¿Cuánta devoción emana de tantos almoradidenses? Devoción que irá indisolublemente unida a los hijos de Almoradí. Si tus ojos, perpetuo socorro, quieren siempre a tus hijos seguir, con amor singular, oh señora, los fijaste en Almoradí. Derramando tus dulces favores, encendiste en nosotros tu amor, y hoy es toda la villa tu reino, y las almas tu trono mejor. Todo en nuestra tierra amada nos habla de tu hermosura, los campos de oro parecen al fondo de tu figura. Y en los cielos, siempre azules de nuestros ojos encanto, vemos flotar protectora la caricia de tu manto. Salve, Madre del Perpetuo Socorro, Reina y Señora de mi dulce amor. Eres consuelo, eres la guía, eres amparo del pecador. Oh, dulce Reina, la más hermosa, la más preciosa que Dios creó. Los desterrados por ti suspiran, solo en ti miran su salvación. Los desterrados por ti suspiran, solo en ti miran su salvación. ¡Viva la Virgen del Perpetuo Socorro!